Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Biktia Ayu Widiawati dari kelas 11 Farmasi nomor absen 15. Pada video kali ini saya akan memberikan video tentang batuk dan obat untuk batuk. Batuk adalah keadaan saat debu, polusi, alergen, atau zat pemicu alergi memasuki sistem pernafasan. Kemudian otak akan mengirim sinyal melalui saraf tulang belakang ke otot-otot di dada dan perut. Ketika otot-otot tersebut berkontraksi, udara menyembur melalui sistem pernafasan untuk mendorong keluarnya benda asing. Obat batuk. Banyak jenis obat batuk, diantaranya adalah sirup Vicks 44, sirup Siladex, tablet Grantusif, Ambroxol tablet, dan tablet Dextrol, dan masih banyak lainnya. Pada video kali ini saya akan membahas tentang obat batuk, yaitu Ambroxol. Farmakodinamik Ambroxol adalah sebagai agen mukolitik dan mukokinetik. Sebagai mukolitik, Ambroxol bekerja untuk menurunkan viskositas mukus melalui depolimerasi dari rantai polisakarida asam yang didapat dari sekresi bronkial. Ambroxol juga menstimulasi produksi. Sebagai agen mukokinetik, Ambroxol menstimulasi aktivitas silia dan meningkatkan bersihan mukosiler dengan meningkatkan sekresi glikoprotein. Perbaikan bersihan mukosiliar memfasilitasi ekspektorasi dan memudahkan batuk. Efek samping dari Ambroxol dapat berupa mual dan muntah, diare, sakit perut, sakit mak, perut kembung, buah merah pada kulit, bibir atau tenggorokan kering, dan lidah terasa keluh. Sekian video dari saya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.